ما بون واجگن ارمشتنوم ایقوشکه در بیرت سینگن گیمید بلت باخودنز. وی تا وارجون زینادو امادم اخششگونه کین قلم کشنز ویفدیشنو. وسواجون زیناد تافجن بیراش تراجم. کتر یفتساق جارک تیلی وننادی اما رادیوی رایقشت افتتاول دایدر. رشتك سديش يا أيواد وارجتتا فلدر كوتوي نرتك جغاني شماشيخشان اشت كتخيشتر كار آدم أفتا أرقت تدر سما سما نفتر عواد سافر دي شاك زيش ما بونو منزو أبراتنو فلما ينيخيبا فرشم تنجر دياغي انقل مكشن قشات إلفيرا ما أما انقلدن رباسد مواجق يك اختقارن قوشن إلفيرا ميدا ما نمراخيش دا خورجخي اش دا بجردياغي كنقل مكشن لغونا قاش نمسو ميدا مراخيش ربادنم ماما قاش كاس استودي فتساك خاطة أفيرادين Надон фуцаха там. ودا нашим балдыш там студии. Дема нашим болтаны нависа. Арах на вейн фалазы вейн. Трбужник ден абон махма кайр басата кайш ражда. Ража гайдам раги балыттан. Фала кыйу ахоша, кыйна ахоша, кыраштагна амоны. Ама каразиул нахашт коттам. Автомай тамам самадиша гады имак кашта. Ама ден бужник. Абон кайр басата вайтахай. Ама да патавцага фаршон. Аргома да имагда. Аргомдан. Ама да ода патавцаг а фаршон. Эльвира шепатандер мамагашка варжон адаймаг. Ама я ардабунтер каджахтон автомай да айва дуаржиташты хиштар кар адамдыр. Ермана макарантадыр, мана каштартадыр. Ама саман авторавай, уй жардаманы хашканыш адамима. Ома адаймаг варжон самайшвай. Я курдиатай. Жараг ахамвай, нахашта ама музыка каразиул шамбаланс. Кана жалты савардыр аламаты дишагиш. Жана, мамафта кашама адаймаг. Фыцачдырвай сыда йойву хуматаг. Аждан хуматаг, елхутаг, чышка, елхутака уйрасауга. Ама мама яфта каша. Сафандыбнат куахшай, сафандыран кукушай. Вот тарику ама марух канай. Касай расытта. Йой, мама яфта кашына яжонын. Жарык канагда, фандырзагдагда, артиста, сцена артиста. Атти тада хымата Эльвира. Ама махкам шымбалам адамима, атти шымбалам, тамакрасом, йод, картмакрахижам, йод, кадан фандык васом, вот толчимбала, хымата гадам далам баланс. Мададар Ну, я жон, никома жахтон, Аллах, мана жар артистан, мана жарак канагдан, мана автада фанзыл хардмаш хасай. Уймам никоди, на я жон. ويفديش أنت أجدر قشتون أما دنر دبوندر برنامج راجما يوساو كراكوتون فلا دخي جاغداو عادي ماجي ما أمبلا سценين فلا دلما كرخي جاود وانا ما آدمي ما أمجون قوامه وي أما ده آدمي ما كشمبلا شو تنجر دياغار فتا كنا كوت تايكوين سافردر نخشتادن كنا كوت تايكوين ده خيسان شسار ده خابرتي وما آدم كاي وارجنس ودوني مساجر دياغي أنا خاش كانن ففنده أما جاهم ده جردل إشت أخم نخاش بادار تاي إشت عارفين نخاش دوردم كان دن چيدر يجردر أرغم كوتا أما باقود كوتاي Бирова Жана, яхам хабарта концерт фаштадыр, кануд мана концерт фасишма тамарасту тардаман калма кашан, самадиш сам факашева цыган, мана кутважаганс ажима хадак драфта уттан дудят валудя юкфитун, хашт ажревашта сима юкфитун, хаштагма дашклашк фадан од училищема кусаттанёд, ма фалваранта кулавар тонод ма кашан бахаштан маревашта сима бада. Жан фаудайна, каукачш, одай ортаю екрамаем кашта фалаям та, лшымбал тажага. Маману тынгах шжгону дигер, вот цыган адаман даряфтах шжгон вайе. Маю жахтой, мана мая хаштаг мафет там жага. Масам бужник шепатандар. Штарбужник, жардягай чи басенька, на жардягай ден да жарч там чи куш, йодунан шепатандар мажар да жаган штарбужник. Махтар хайзштам, артистата на бонку дуахёй, шаражма хашын рашу жарчта, жардама зауга жарчта.
Жаржит куешкот таймата на фаршканы. Ерда репертуар кут каждыгуна, амаза ала варшик жаржитеш. На яржит тхейдер, амонд тхейдер. Амасам салхат кыштон, уалхат махи асахштон ахам кудел. Уй мамма гашка ма кудетештана. Алы жарык дерсма арфай кувду. Уяу кышы. ومنما آل جارج در آدمان فارن قصدق زیناد آموند أنانير زیناد خساو خورجخ آل جارج در ويش وي جارجتا باري راف جارش آفتا أبي دخي جرديل شمبالنز ودا وارجون زينادل در كد مجار знала بود وارجون زينادل كجاري ودوما يدر راشنا وما مغشكا فلا عارفة يخجا مسا كنت في جارنا أفتا فشنس توت راز جيش شاجة جارج تنفشتا توت راز أرسال ما فندر تابو سنود أبد زورت تخي هو سجارة كواجاري يدر هو سعرفة تدل كرسوي يترجي أخدو مما قشكا أو توت راز قاقلوي تينديرا ما خورجم بال ما خورجر تخورد سمما هفته تنگمبار هفته انکار سقام جارون ممل سشویداوزن جاگا سجارق مل شویداوزن سنخشت جاگا اما يودر من فشتات رشو جارجتا كسخوين عارفة تجاگا يوم در رشو عارفة تي نفشتا سين جارق جاگا يوم در يش عارفة آدم أنا عارفة كنش ود آدم راج مكراسوي وتسن عارفة كنن قو دا كوردات دردنشي وارج اشتيدن دا كانسرت ما درچيسو دا جارجتم دنشي قوشو دون أنا عارفة كنن قو مثلا عفتا جارج خج يوس عارفة چه جيم تخشار زنت بعدينك شغرين تالا تشواز ربازرت تام يوجاح تايلفيرا شغرين فيشت هفته كربازرت تايود يوس جارجتا أما دا جارجتا أفتابيوغرافيون إيش سياحم تدر إيش سا أما تانوغي أرقوم زينادنا يوغر جارج خج دا جردر أرقوم كنش أما سسارت فنداغل فست ويشي بطن باجونن كنش ودوتساغنو يرقوم زيناد نشانو أرقوم زينادو ير كتر ديمبل تي إيو أفتجاختا أوما إلفيرا وديشاج أمبال سفندرشتك در أخشوي بوني أنا زورغي دفعش مربالوزن نررشتا جتا أمبلتا بيريش فلا يرمنا يوسيتشش كجاختا دوي أفتا وفقش وشك درنو نالدقوات زالينا أما بوشنقن زالين نررشتك أرتخرتا أما أمبلتا بيريش فلا جنرشتا غرابا رقوينز فلدرنا اشتي سينزينادا جما يويدر راحات التون على أمبال دا سينزينادا لنباسين كان زنجر دياكي ويراشتو أما دوما قشكا آفرشون خورجن بالوون جنو يرتن يوسو تفارش تاين سزوا براتون نو вот саган جانا أمبال كواي خورجي در فجري در مدى سدر في قشتاي دي أمبالتي يجن زيناد وطر يوالقوش قامر بالواي سين زيناد در يوالقوش قامر بالواي ما جان در قامة كدل جانر سديش ودي در دود ما قامة يفتر عيشة ما يفارش مربالواي مين قتل فين صندروا سين زيناد در ويدر من سين زينادو مين بلت سين زينادو يدر من سين زينادو ودا كاي سين زينادو ماما قشكا نوجن ول آدي ماغ آخر كنا يا آخر كننز أبي يخدك أرزي كدرا خاشتا سود قدميني وجتيمي شدون مغاشتا عال صدر أرزدت أرزو ماما أفتكش ول كدي شاخر قنن ودا قديدرو شتي ماما قشكا بينون تيدرو جانا مدام قشكا فرش بينون تي قتلينا نفاخر كننز وردم ساون وي قوا عادي ما جفاش مربال عاوز در بينون تي سوا هيريو منن مامات شاختا الفيرا عاش شاخاتي فشتا دريشكي خزارو ونوي خودي ناقو باورنت جانا عبون در ما نخيمة كنن تاغت هيريوي مامادن خاش مكان فندكو وين يوتر كنن نخيمة تاغت
Рзыквыш коттай, ома адый маган савырдыр мини уджита арзайла вардвейнс. Жагам жарак канагыл кызурам, вот жарак канджита бира. Ама чидер мана техника кайхонанс, авто хор жара, тынк хор, айв, рашт, фала жарда мана қара. Ина та камдар радига дар факанзан, камдар яқалаш авто қомыш чандарно. Фала адый маг жарда авто нахаума, я аллы фем балдимадар, адый маг син факанам ям фабаллы. Далмагашка, жарак канаг, уй чишахр кота ахама адый магу. Авиен хасавай ама арзайла вартваевой. Уйдер тадын жазнан, консерваторий тадар фавайынс, шахур канынс. Фалатайой жазнан уйдер та арзайла варду. Вай ахам хуматак жарак канагна, чижон ахур дарнеш кота, чижон Фаламын афты ин арзбалы вар кота, йосара шухт қалаш. Жмана жаман куйлактыл диш ваканын. Жарагышты жаман кул, тың жарагышты. Мана раджи жаман сам, радио эдарсам юқыштун, ама йодон ахыр дарнеш коттой. Жанжат, урышпи хунди жанжат, ерма кадай раштарна урышпи уди мамагашка радио комитет ма хом удиш корд, жарак канджит корд, маза урышпи дар уди, урышпи кам шахар котта, нико. Мамагашка нико шахар котта, мадишаджи жарак канагуди. Ваи авто хоматак, масам кушана илагнафевшада. Мамаев гаржаржи такой канамат уйдер анабафарш канафа узнан. Жарак ганджита бира, фала чидар ргому ама яхадак фажара. Чидар та техника шкушин кана ама фонограмма кайхонанс. Умагаш. Фонограммата жана хер фаженди фонограммата. Фаштаг раштаджи. Хер жарым крайду тон уд фонограмма дарнауди фандерудиш, что ина инструмента удышты концерта даряфта мелавартам дыгай шахатта уди вафта. Манасинима кукуштон усраштаджит Чикалай дуа концерт раттам. Ю концерт фасиш, адам ти бажадышты, ама та ход юга целаула фадыштам, ю 6 минуты афта, ама фаштама райды та концерт. Ход сей фонограммата уди, на уди, ход юлдару дышты инструмента, фяфтама юрас дыштама дуа шахата, яфтама и концертаттыш. Уир так фажындышты йос фонограммата. Ма сам куткашын ер рыгаттан мажарды юй жағыниш, ама фонограммы ема кушант. Авто жағон. Вожданый, да? Вожданый сны жағон. Уйтыха ема авто шахур дыштыштай. Ама вожданый таса мажағышу, мұны мадабону карждар зурын. Карж зурын ма бони каймау. Мама фалманада има кашыш. Алчи дарай, ну, бінтом фалман авто жағон. Жана бінтом фалман. Каржай дарума бон зурын. Фалават цаган сқоттаджи фадыл умай аражгау. О. Ама ержағам саман набаф аражаша мадабон карждар зурын савар фарштай фадыл вайе. Хересі шушак канонна. Манасы хер фонограмма такуиш код там. Ама и шахам жарак канчта, рагон жарак канчта. Афхартар мабаев тон махадаг, махи жарджта тахай. О, каттар чидар вазарта йосыж фонограмма мамын радшахга. О, ама лаварнер сади садар, ама дамы жоттар шарзнан жагафта бакута. О, гыцыл каржай дар сурны афта. Мама нёй женуди, самандармын женуди. Махана ежон. Ома Ма ержағаниш... фонограммата, бахатрка фонограммата куныфышам ержачта отца радио мараттамна. Самай самадам, йом кушой концерт, мой барсничий бахау. Ама самахтараттам радиома. Самай сам йом кушой жа гайордагай. Ама и шахамта касыта дүнда жара грайшсышты да фонограмма. Мэйлі оғыл жарынс. Шайд хинауй. Андарху жейна жағзына. Ну, мамагашка авто. Шайднан парзына, на? Ну,
Масачи бауромза, ничиса бауромза. Кан жарджи такой кангейна афала, ер амткай дасарду кафал гашам. Вот шайд да жардама на айшаш, да хадак дар жардахут о. Никай жардахут бастан, ма иннатай дар хюй фадоман. Ома тарадун хат хиштарта кыдзыртой алчидар яхадак сау иннатан дар вуин қалу, ама сам йоман қалма кашана. О, яфта, уйдар рашту. Чисо иннай дар хюй хона. О, ама вот фадан қална фаваеш, Эльвир. Кам дар фаваин. Аргомай жаган. Фала жену кудомай, домак куай от жену, ма кудомак. Фафанда самай газрахатай нику никол растан на ежонан, а буна йо никол растан газрахатай. Мама афта фанда самай манил никай жардахут бастан. Мама афта кашмага, кад ишкай жардахут бастан на ежонан. Мама даряфта Йоссаштангашай кашикко яфта мафанда. Ама ер вот тардыдах имени уджита хождар жонышны, ардабондарда гацлафа что он сынаны хатыр канзны. Шайдама мангардина ады койшкоттай, фалайер дена унон самайоныш. Газрахатай дал красовой уджана. Мамал расу газрахатай. Что има шайга дармака. Ком-комам нейжа Эльвира мана мабон нау фаламл газрахатай марасу. Она и та хатыр ганагда. Хатыр ганагдан фала куттан жановый жонша цыгани уйдыр в Жармении вагу. Чижона хулна фаваин фала манхаш афта гцл кажрауая. Его юхат та ниса сурна маусада и магай махидарт фалаша. Мажарда фахуда. Мажарда кфахуда да и магал. Воды афта кутфажаган смана на расстоянии. Хаштагайна арбавас. Юхаттын дажарда курак. Ахама дали юхат газрахата ядайма курасова. Майне куна хатыр канай. Жагамна. Вот та жагзан майне су аз хаттырта. Аз хатырта аны қорзан, барзан. Бир аны қорын. Сарду ерчидерса яв жахта. Бир аны қорын фала мажарда фахуда йосады маг. Ер куд нахашта канаш автомай наиуважи же нахаш мажардалар лавади. Мей мажардал ахамарф бадартун. Ма каттариттар мажардал фалаву амайн арах вайен авдишан. Ер дата о авина уер така бажван заштам. Афта жахта ома вождандан на хатыр канзынан. Архайн вождан ованыл. Мана афта комыл куттой. Фаламан ма вождан зинат, аддылы зинат улманы май. Аждарюй манхашу мананжана. Амайн арах вайеш авдишан. Канда хирдам на фала афта амткай сарды. Вайен. Ама саман афта шиштам долмагаш. Осы құттаг мамадар несі барфа датты фала якунун мана афта малы фарш. Макалдар газрахаты сауй. Одна фалауна наш сурга. Еркады ойдар раштнау несейін жон. Ермахна дуво и в жардионыштам. Ждара афта куды канан. Ама ма хиштартын хаштар мажардал ырлаву. Бирата вайзав ама карази шарыл. Вайзав налканыз ма карази шарыл дар налхасыныз. Ама коштай жагда афта и угайны иштамна. Ама самарсаузыштам вот. Маммагашка ермана наны ярджата дансагмакашкая. Удоны хиштартам, удоны ярджтам. Чисариевта удонна. Самай хисан коттой. Мамагашка ангомудышта. Каразиев шарма коттой. Худинаг ама лакатканан амбарштой. Нарадуджи тау яфта нем было. Гол нахор коттой жана. Сыиш канана тее. Эрю манан мата мамады күнна жагон. Мамады вафта жахта. Мида мамам нахаш махашут. Штей аттамадар нахаш хазары махашут. Ерма хота кушмой коттой. Йотсын жахта. Херой хом сарзыштут. Удон что вабину он тахер. Мамам макр бахашут нахаш махазарма. Чынзы тадарынам кырсыдышты дуа чынзы намишу йодонан даржахта. Махазару иману сагата и нахаш марбахашут.
اشتيامنا بينون تمسيش يقدر قامة دوار التماما سوا هفتي وجاختوي أما ني كشقر كوتوي هيرما خوتا در كنت تساردشت شسارد سن نيكو باجتوي نيكو يشقر كوتوي يرخوتي متى نخاش كوتوي أول ومارتا خوي نيشتوت مادن نزرتوي فلاش ماخنتا زرتوي شماخ سجدتا ماخ سجدتا فلاشة شخدق نيكو قركوتوي بينون تكويش كوتاي أما يكجونن أفتما بيرش والونجن بينون تشتوت أخشج ارتفش مرة أما ارتخوينا ودشتم جانا قاقاقن ما خيش ترخو زلينا مناير دوما يفشتا وزنيش يرتاج ارتيشز يوميل ارتيشزاج سدي أفتما ينالي عبون نسورة غمجن زينادنا لرسديش وينفك ارتكوتا ارتفش مرتا خوي ودشتم منا يوي باك ارتكوتا ويتنجنو من قلنا فجغنس ما دجنا ججن زيناد ما باف جارجغ ما چيه باف جارد آل چي در يخي بناتي نيارك در خودر ما آل چي در شوالون در فلا بينون تجن زيناد ما دجنا ججن زيناد ماكو ما چي باف جنود يافوني راجدر يراخم جن زينادر سدي منل دخدك جاختاي قتل راجدر آلرشتندر يخي بناتي آلرشتر خيسان كان أما آلرشتر جردفينر دم رموزة أما يكو جونن أفتمي وي يونغنوشنو دجرديل قاقاقن أفتراواد أما بتي جنار در چي وينس مسارد بتي تنقدر چي فقوا يسادم دفارش من آلشتا أبون جانا منن ما فارشما ويدما دفدنا وي ما فدو من يلفنتشاج يرسوزني يناج فد كدنقو آلچي در سقو فلما دجنق من يارغن بايفني فدندر بايفني نوجمام قوم كواي يا خبر تمنن كوتاي رخشجو دشتمنا نرمام خودرو دي خيشتر خو أخشجو دشتم هوتر يا خبر تمنن كوتا كنت فجانز ده بابي يتشش قلت بابا يدرتن ماما يدرتن أما دخدك تعدى شو شقنا خشت دفدن كوتاي أفشار مكوتن شو شقنا خشت ماما دا يدر في شرمكوتون فدا يدر في شرمكوتون تاج ماما دجنا قيدر وترنا ودون يدر في شرمكوتون أما يرمن قلنا فجغن سالفن داج كراسوا وتر ريشة أما واتسجن ساش خيشتر كنا ميبرز تندر قونز دوان نرما دما دخابار خرج رجي ساو أما دقت قمتك الدودن سوي واتسجن وسرش تشيبان برشتا ويخورجن بارا أما أنكارا أما إيوافون سцена منال ستة ويتخيل أفتميتا دنيارج تفنددي سمي جاراي ودونك تفنددر فنددي ما فدي وافتا جاختا ما سخجن وازد سفند خبر كرسواوي يكشت بيرا وارج ما أيوة دكوشة جنافتا جنني مامنا ما راسواي كسدر رشتا جسدر أما خاخت جالتي مانا نديش كانسيرت وي مامنا أكتابر كودي هود دوا بونا بيلت ودشتا ويقون جانا ما أفتر عواديش ما فدنالي مرتا قري راس دايت واتساقن يرتا كاق ماير مخشف محميل خوت ماير مخشف تكنز ما يوسبو مرحاوتا ما فقد تكوتون يرتك جافتا كجاغون نراسوزنن جارم مجاغا
Од ма фаштан рма ансамблер тада имаджи. Бинон такамани, каштар такамани. Ма жан хер афта шамт ирканзнан баштата. Дуа мин билет, дуа бома ойгонд дашта. Кунарас дайн од ма фада бундар на раждахтайд. Ме афта на бинонта мама чахта. Илвирандаргананднай. Шамбрт кадахи, да тах, да кару, марасу. Марасаттан. Мазалия чижитта, мафаднали йой, одон мафадза грахашта. Жуттон, сашшигдаруттон. Масын бужнак, чимбара, маханандарганандарнай, ахам куштравжаштам, мананандарганандарнай. Яфта махой фаштадар. Уиражмата, мамадма, махой ражмата, мившамарачыжг. Ертака яфта нанхаш рауайзанын ардгонсыдар, ултаф араштаж сыди. Еройдар куннар куда канон, мамаматта туркай фазыртой. Ирон диаспора, сыдар барак бун самаджиш, мамам фазыртой. Майер куда аздайн дуиша замбундар на мауди. Ама жағын насаун жағға майой, мачын сфеқышта насаун мажақта, Эльвира жма уарджытылда сурырлаусыдан. Таладын насауганай. Света да жарчта уаршта жага жақта, мама наману уақта насауга. Куналдыну ахам фадаттын кунал фауа жага жақта. Аштай мафаднисы шет котта, авшармы котта, куттар фаламачын жақта. Насаугадыннай. Матайод махи бамбырт коттон. Ма автам ястанет туркмадар. Ама ахам рашта жыты афта гыцыл кырша бырвай мады имаг имнеге кважай отдахины марнику ақды коттай авазатых чан ражантан. Мажарды раштал мне автаны хыс, ама аз лакат каман каныш уса адаман да айвадай. Ажай нумайн тахчанады имагл жана. Тақадгом на машах кади. Ме автамай тақару тадатых рбамбыртка мамид был худ гарасу. Удатта адай магну уазы фашкулисата. Андарган андарнай ватсаган. Юхат мая жағын. Күнараса уай жары моттары налра жафта куайты мамана нала жарыттан жағы. Мана йосы сафныл курсадина гыцыл чыжгима. От жақты он жарымы налра хирсынан. Он уйтама жарчта варшта. О, фала. Күнарахи жай жарымы. Одна раждақсышта. Адай маги хир бамбырткан я тахта я қарута. Мафажа кайраж масауш. Уя қама уй барсма манкара. Манама уйда жынзинаду. Уй ма жынзинаду. Уй уманан ма жынзинаду. Кашма ама уса амбарнат, амбарн котто и дамад да фыдымы да хиштарта. Хиштарта и савалсы да Ама о удонайса. Онарта кысыштам, уй саулшахырыштам, сафеттам, сафеқыштам, уйыштам ыртакка. Ама ватсаган бужнагнаны ярджитам мана хиштартан, каманышты удонан бира сарант. Бирасын саранту. Каманналышты удонан та... Ктважан шыргарин талата швазан. Камышты йомзана тон чабынат. О, фала гыцылы айвон манахаш. Нырды дахима кырыкушыш. Ватарна алчидар яхи кудыта аса, самадаргашка яхи кудыта махаздар. Так ахам, сык ахам маха. Ама дахима кыркашы шафта, вот дахи бажоныш даны ярджита. Шасавардар мени уджита дома фахатсашта. Бажонын. Мейржагам сашта. Важдан зин адаман лаккат канан уишкар коттай. Фалан нартакка Эльвира самай бафажматта яны ярджита. Аллах, мамады чай явсани, мамады хшаж шкомылка, ахшаж удон ахшын нақоди, удонан харина акканын нақоди, удон мажилын нақоди, маманы нуди ахам нана, манана, мафадамад, мафдан дуа мады уди.
Ямад чьены ярта уйдатитей рухшагод. Ама сашл сдай тертындаш, ама елдувиша заш сдай тафта харжыргонай харинагшкота бинонтан магцл аула фонжа гархушдманай райқали. Мафдоди вшад евшмарима. Модна бакумком агната жаргак оже. Агната шултанбек оже хуттой автоваржонай жарга. Юина бакумком сарди моя чишкчи уи ялак хаштейналышди моя чишк шахи мауди. Мана бакумком сардышты. Мама фад жама кушади от жана фашта бан готовь все. Ама наш хактам басад. Майн жарун лагафта жага. Варталапу. Офдан дамо жардасие. Ома афта кудузан жага. Мадам нылкадда жардариша. От тамнан да чужмадан рат. Ма жарун лаг штафца шагай факта. Мадамыш фаштама вшад масаун мафдан афта кубаканит. Мадам пишмона фышснан. Ма вирана хима кунава. Вот там же нахима налшаузна. Хафта каржа я самодар. Мажарунлаг хафта факутта хакурцай. Факаун котта жарунладжа. Ма вира нахима ирба коттой. Мама чешгуна ди мама мафдан ходаруди. Фафылдарышта. О загойта чешгуди. Моя махшхашта. Кушат ешхаштой моя мой мудар кушат раттой. Хиряхам хабар. Сахшгонахам хабар О, моерна найкуйракут. Манан сына науди. Ирзыккалы ахам нана никамыну. Иряха дагдарши зарайш комли. Моер махах шажудышта. Махи масарди. Махудышта махшаж. Мана равдаунду мани кайратта. Никай бавахта. Наудышта махах шажи равдаунду. Сутасын харын канзышты юмжагар. Самайна тахор магавайын суя. Мана нюбун салдар хуж харинакут. Тарайшо майна ню хуж харинакут. Таши хорайна штайта уйфашта дарта. Кудбус wadarta. Тангбус надарта. О. Ама нана харинаг од мамадан автажахта. Харинаг канан махибар ваз надабавацнан арынжуал кушма. Манам макаштарт койка, одонам бустар жагефта бакутта. Моё семени вагдана на рахаш тайми як харжат харинак канан. Кутта да хадакта арангима. Харинак канан. Ермам чи кушан судоне жонсыш с харинак факанан. Махана нешкар канзна. Суп с фрикаделькой. Ага. Ода. Зизажын харинак. Зизажын харинагу. Мах зизажын харинаг. Жеуи барсафтана иш зиза от хоршфала макаштарф шмарчуи зиза бираварш. Она зиза эрна нафт шахр кот тафтана. Мафт кадгашай кушта. Штот кадгашай кунал кушта от та зизай кушт канан райд. О, мане афта фасахр кот та зизай. Каштар уйнер мақыт такчина мамакот О, таую. макаштар лаппутей каштар. Ама вот бафаршын айып мауад ныр автор авадым ахшажай лапуты каштар чыжыты каштарды. Чыжыты каштар ждан. Ама чыжыты каштар куттар нырма ша амантана машартой. Сыфаута хашутиннатам лапуя чыжгай. Жана алздар хусауи соватсаган. Ерма бун жаган госы фарштайн ма бун абундер зуапраттынно. Мадам Барн. Барыш мы? Дома хоршпам. Фала кадми ягишкай жардахшай, ама да ержагам надамуантын сбасауын оттар кушат Эльвира шепатан Ну, куштун. авто фе куштун ямондын спамам сыярапын Аллах хуматаг. Ердын каджагон на. Владимир нахашуна. Ой, юнак нахашума дына жогсынын. Юсына дарқамы ватсаган. Маха. Фатсагай о. Фалауатта ержагам налгой магдал магашка саврамене джутал қуама хаштва. Иронлак қуама иронлагва. Масамаю. Зуап қуама ратта камфандыдар. Дабинонты қуама дарын жонай. Дабинонты дар.
أغداورات تنكم قوي وما أغداورات أجوار جن أغداو جنادم أما دخدك كي مش قومل كي وداي آخمنا أما ير دكشتر تا أفشمر يجان دكشتر أفشمر نيكش قركوت تا ير سافر تشرق بالخنزن يجرده وما قشكتا سنفاك كان تشرقن سمي شوا قشات تشنز سي بنتون يا خم نو يجون نيكني سجاختا نيكني جاجني وجاختون يرج خيشتر ندنيا خيشتر وين وجاختون أصلا يا ربن باقتاك جدم باردتن مش كنت خيشتر عفتن راجين جاختون جدم باردتن أما ودو تافت وجه مدتاس بعدش دخي كوي سونا كنش كرازي مامون هير كتر يا خمس وابرات دخي كوي باكا ما يم نيكال هير نيكال مافت شسرتونو ما أما يوغر يرمنا ساوي ألزدر عموندو ألزدر سفندك باكا نايمة دخيجة خطل درك فخويا ما سفندك أزخت درك رافل دخاي جانا وتر دعموند خساو سجغا يومي دارتر سقامة كنا ما دل قامة شمبالانا يرشتاجا كم در راس باسكنا ير كم راس باسكنا ومن در نيس جونن سكوما يومي در نشون سقاوة يوم كسر دم كشونا مين بط خودا جاي سخسامة ما جونش كوفون تابوسنا جارج خوش دري خسامة كوفون وترافت قاجن خاشو مبارنده يردا بونك راش درافت نجاحتا ومانا خدا كبيرة شوالونجن بينون تودشتم أزوختر بيرة آدم دخي فنديت بيرة صوت يرجعهم قطع غراواتي فنديت ما بيرة شوالت خشش شوالونو يدن مات فد نو ما بابا فد منور تاجك وشخشتي اشتشم دي كابر دون فنزمتا ما بابونالوجي ما بابونالوجي زبخ بابومنوجي يوي دربرغا اما بيرة بينونتا ودا ما مادرش دا جاي در شوغاراتا ودون در بيرة بينونتا ودشت عش شوالون ودشت و أجاخردن بيرة بينونتا ما يعرفت جاغا يشت ود أجمان فشخاشتون بيرة بينونتا فندينا و لقات كنن خزارس خيشتر تايو دون لقات كنن يرجر دياغي جغش الجر دياغي جغن يرسوس يشوشك كنن سماغش كدا فارشتون نر نالوارش كواكشم ود شيبتنا فالراجنا كسدر خايفة شي ود أما بيرتا سخكرنا لونز أجمي فشيني منا سرزنن منا فنده دوتا فنده خيشترن بالكات كنن ود جون دا خاشت كتاغ دايفتانا ير ماخم فشيوة دخشانو يبرس رشتك در نراسد أجنا خزار سفيد تون هيوي جانا منن مامادم منانا فساردشت كد منا تشجغ مامات يافتا يخدقني وجاختا عاسو دساقات ما دمادنا خوشك جراين راسد ياغشتن رافشناي اما يوي يخدق رفشتا مننيو مامات جاختا شتشار زدايا مفداش كفتا زميكا يخويجتا كشتا ما قتلتش جينر مارغونчиш قتساقن كم كشتاو ما يماروجني تمراروشتوي ما ادماروجني تمامات في شفتي مش ما جاهم مفد ماروجني سمافتا بيرو ما فد ماروجني تنبيرو نريتش يعرفشتا ودون جتوي نجتوي كسي يعرفشتوي ماروجني تمان واля сума ماروجني تنكشتر دم مان ماروجني ترباخ الشغمي ماروجني تمراروشتوي ما تشك في شفتي اما اش سيد خيجغن يويجنا خزار فيتون يوي ماماد منانام منافتا فشتما جوما درنيك فكاشتي نيكو ما تيوسا قرمودزينات يوسا اجنا خزار فيتون اشتينا مافتا ودي خيشتر كتري ترخيشتر ودا مافتر ودا معنانا يشتجاختا منانا تا سوما كنندر ندر ماماجتا سوما كنن ندر ماماد ماجتا فلكتر نانا سوما زلينا هيويجغا مارتك ومفداي قشتا نيكونا فناتا نم قدرنا مفد مع ديو ما تخورش فلا فداي نيكو يك اخنم نيكو شيشتا مزالينا يسور فسي ما يافتا باس افتا درتك سمن جاختا انا ينجغ سكشتا قدي
жагга афта. Мадню вахашта кута дуй баканзна, ама ода мая мабака. Ода маю кажем маса дышта, мы уже шахат машкашта, махазарку да дитакур. Мамка ядом қошалга, яфта. Ермана кушты такуеш кутай, ама та нырраштаг ма курыждахам. Ода цаган даров дишан уман ваиш, нартака удан соянам хазара кушты тансон зинадан сына фажен диш. Нартака та саранан сықау. Ода. Ноджи чынзыта. Чынстан саранан сықау. Фалуаттар на тахт кананс. Тахтар на кананс. Аштай шажардама масына фаса уйдуну маши, зауматта маши нақша уйдум табақташты, миганан ташты маса маши нақшы уйдын рамыр жынцылындар да нақауы, ныртахам өтті ражын дейш, ауазаймадын комтадар ма рамыр зани сысынна факкан. Матама мадыр хашундан саган, да мамадан ансунди. Мамад С бинон тима сардиште, саш бира бинон таудышты. Но я жонын бира тафта. Кан мамадна иш ахам бира бинон та жонын. Яфта каштарта дар камани бира, ама мамад фонзума сапарша зажился диафта мей нали. Мамадан жын науди хёй. Күн науди. Салмай улдар бавшнайтта, салмай забырта шеппатандар сақшатта, салмай ходма уй яхшан ватма нику асади. Нербаттайд. Нербатты, нику ербатты. Ама сама нафта, еркашма мадайдан сагырхаштай, да ударма да хотовши марта дарафта ахыркота. Алкамандар якышт баракконду дина. Баракконду. Сабакштай двой. Ама никаман на нису будина. Хазару кыштам, арахшам сыдарта, жонам, насафа худина канзыштам, бак ваджраштаг. Нартака таш валатта навазанс. Надар сахарадону кыштканан, надар ермана ишты аку жага, вот фалтауи махадага канзынан. Уй саман насыл уанданс, омая махадаг хождарыш канзынан. Ави фарбусай. Фарбусай ватсага. Фарбусай. Мамахтар намадыма на фудафта ода Махадар значу саштай ничи кашти. Чаргат куды каныш. Ода. Чаргат. Ажив силосай кайф ажавти дышна. Мафди урбала шинкотта силос машина. Мауи тейркал, е картыркал, а мауи уже ебнат махашна куди. Мауи сашо, артакадын чиба канзанафта сума орта йой ебнат лшым балын кажага. Артакасыл есыл ауырдыга канынс. Куштай ничи мамардинырма. Мана бафда бонкоттай сахарадундар, ода ю сахарадундар куштам, ода на ю школа заутайдар раджимайр кудакоттам, кудне улаштой школа бригада маме усусинкоттам, рочтам насавам, фаларувам масавам, сахаратоным масавам, яфта. Майва кадам лаштой, вахик алхожма. Алхожма, елхот алхожма. Фалдар сварштайт вон помидорта житрита. Помидорта житрита над там фала на юалаштой, рувма на юалаштой. О рувна фон, а что ю мана сахарак фажинди, фоши сахар, мана штур сахара, годне годоном бартканом мадаралаштой. Махтан дырхожи, махтай фажеджи алаштой, мана джала бдыртам, ама умдырхтам барткоттам. Ха, махаям ончин дырчи, удидах и жагдау. Махан, Жана, хирмана махрашта джитана школайдар, уди самади шагдар уди. Хир таккана жон ерсын кудуна ежон, таккасын компьютер фажинди, таккасын алых жон джишакта фажинди маса нисақау, отыр тасын телефон тадари, хир харжгыцылта. Харжгыцылта мейл дуажетта мана саума мана хуждадар арахши осы телефома. Жилуй барсафта нарахшын ме в жарзин адра қаркану. Фалай дуажзыт шавалон шона. Артака сыжу сунын шавалатта. Махи гыцылай дуканимай басштамай ситрой шартам бірткоттам. Схуда гудыштам. Ситрой шартам. Ама удон тасаман. Ситрой шартам нафта санат апанка. Май ё донай қажыдыштам. Ахам каштари уди, афте дура ярт апкама кфафалдаха, одай рамблте. Ой,
Такая щижалзан с древнюю. Солма бадишку тон раджа карта батыш тышвалата амата имнахаши намагап канан фала алхатыр юй бафи пайн хиштарта сахазариш усакаштарта хисан кананс амата картма швалон бада ама я хисан садарк асалай кукла аража я фашма шалгой магмай ну садарта амон мама хинамар бадишку тон манмажа чидер Гагната Яфтаса, о. Махи ахам قديل آساخشن ماما قدت باجوانن فنده. دوما آفتنا كشه وما آدم ساج بونجندر أما خشدر سارت كننس ويبرس ودقدي لمغدر أما أفجردر. يرما بونو آبارن جغم خشت فالترنا خشتي تشيرسدي نا مادفتا نا فدفتا ودونا شتي ودونا كشترتا ودونا أما يرما أخسب برانفالترنا أرتكاقام سبرانفالتر أما نفشتا چيساو ودونا أما خشت فشتا شوالا تكرزيو الآبار ود قديدر خيسان كاننس ودون خيسان كاننس ودجانا ودون ود قديدر قجد قدشتا هير كشتر تچيشتا ودون تا خيسان كاننس أما يرجعهم شخورزين عدل سبان مايش أما دجرد ما سنساو نركشترتم وتر خورزين تدريشنا خورزين تدريش كنيش ما بونا افتجا نوما بنتوني ول يوخجون شتجاغا خيسان كاننس فلا بونجن شوالون وتر إينا شوالون خيسان دركن سماي براغوية يرجعهم دون شخي درافت دارنس ومامنا مامادم مفد قاجدگشت بونجنشت شخي درافتمي بركننس إنا تيولدر إينا تيولدر ورنسو ويش والله فلا يرمنا نخيخشان نيم قرت ما خي قتل كشتر خيشتر شي ودون افتنيشته قتل يا خي سيقول شي فخسدي اما خشدر سرن شي رايدتا مولكي اوما وينا خيسان كان شيبتنا اويدر تا خزاريسو ويدر تا خزاريسو جيافت جغزنن اما на программой رايدزان منخاش دنخاش مجر دولار لودي اش منخ متاق يلخو تاق چشق هما يالچيدر قاما جونا يولدر قوي راس دشتم يولدر شتم قوقكتا هير منا كشتر فلتر رايغور دشت منا شاخارت اندر ماخ يولدر قوقا قادم شتم اجنر ما مخي منا غورا تاق دن جغافتا نيكماش خطون اش فجانش دن يلخو تاق چشق مي شرشتري فجاغن جانب يلخو تيرا الشوختر قوني ما فرشتا من ايش تبدا فرشتا يلخو تيرا الشوختر قوني أغداو جنقو رشوخت قو كاتشن قو ما خن آدم وجدان آدم شتا اما يلخو تاق چشغن وسقو ايش سافردر وارجون بنات شوالوني كمدي اولافكا كم كوتا نخيمة نخزار وخي خزار نخي خزارو نخي خزار هيرمم دار دشت درت صف ودشت موزيكالني شكولا در موزيكالن شكولا در نموديش اما من درت صف دي اما واتساغان اوما ناخر كوتاي فاندريساغ دن راديو ماغشكنا راديو ماغشكا شكولا شكولا اش نجان درت صف مامدي اما يوجيفك در كوتون فلمان بيانيرت خزارتا قتل واخشترو دي ماما نانا يوردم كوتا كافشتك اوردما ماكوخل من يونخص دي ماما يوا كوتا ماما يوا بات سالمش كافت فدنودما يورتاج برساستن واتساغن يوردم عواتن ماما نو يدرخ ششغونو هوس بنتير كفينو نودما نخششغون وينس راي قرن قوي عاتشندر ني تفتساك أخصفتا كما كوتاي شكولا باستا يوس شكولا در من تنغاتشنو ردبون يلخو تكتميني وجتران ماتاي فلا وتر دخيجاغ داو راي قران قوم راي قران باشتا كتري ترخيسان كنانا يرجغم يلخو تكتاي سول شاخر داده أو سولدر شواش دان زيناد منا كداي جغون شازخن خاش
Jarda bunda fandarat chai afarston, ma vatsaga no sasau shepa tarjonens, da choen van kadna jonens oter ta karazurna. Da chotan fanderbal chattu, da wanta gitzelqajan fandar. Qajan fandar. Falailna barva shitta. Hafta badtishtam binonta ama teleunade gitzelchijita fandre sachtui. Mama fadafta baku dama khazar dama nandar tachji fa dam sayudar. Ma khishtar khodi vikasudi khote nejon odjnar ma zabakh zakhaynaraq shtan duwajma mlurdak sudis dar tamil khashtayna masad. Ma kasadraft baku dama nam fandarnay. O ma makhtar shakhru ayukam falan fandarnay. Mod ma fad mamadan jahta artakarai shoma asuma as chijtam fanderbalha. Mod kazain todi, na? Podakanshan. Ma asadi mamad ma kazain balha tama. Samayam jmavnalon, uitakhay mananta, gitsl sharkhaham plasmas, sabun khujanay. Podakanan plasmas fanderbalha tama. Sarkhashta, Маш басинко тон ма самай штрма ма бавналон uitakhay mangatsumana damdan Elvira sabal khaton jarga ama damu yaftai farshkottai madam shtrfanderchuy da khimar balvashtai dam after jagtai hamay de oma haymatay de malınja madam den hamay malın ama gitslay farshkotto mod shtrfander makhim gitslay da tsaganala tutun Odun bu ya basinul kamajan hamay den malın mod kazan makhimar baba Аш валон ргому. я жонен ma Ama fandır koydur samanış kvoton. Fandrey sağdı jarga kanış. Ama den da jarjı tana bon bay qoşunu da jarjı tam. Fala fandır zağlı tar afta araq naqışı. Konserti vayı falayır Elvira badıma sağdı oyna. Afta meta fasağdış nartak kadar. O da город Корон район культуры Галуана Кушину. На Озвцага мажирам. Ама юма тар басыттан кыштма, афтам вцагу диш фандырай что на мою. Важен садыныш фандрай. Жревашты симама фадан фандырма. Самончан, да. Фала миргу маждахтом фалдар жардма. Ama fandır da qabış ma araq tar kadar bayşış. Ank art kfa kanış wad. Avida jarda farsine kfat bardı burkana. Faldarın art kvayd taymak. Mots fasağdış. Şuşak kanon. Jardiyaga jağış. Tangbire varsın. Yusa jarak tangbire varsın. Mandari omayrayday nejon. Şuşak kanonay. Mamaya çinif fıştav idar majatton. Uy mahira ona yuji dashk ofay. Zivat khaz вечер. Ay почтой хисау диш дашк офа. Ама шабарак бону диш. Ама махма госа мероприятий код там. Пасатта код там. Мая фахоттой. Қаутай фахоттой. Ер чикушта почтой хуй. Ма хайдар хомуди. Мас шушак кано межна житон. Ирашт жагона дейна житоныш. Ама да не кажа аринс шушак канон машчод куфештам. И от мам рбаста димаман арфейна хаштаракутта. Мадаме и жоныш ченов штауи. Қыгаганейна житон. Ирашт жагона. Bira tanqalın sama adam О, жеяфтан қалтон адамону жагга. Ама ниса сыртон фалажахта. Одон дамыш нафырштонус нахашта жагга. Мама нахшишгону ди. Hayдар. О, я жардама фасди, а мама ну и дар тангахшишгону ди. Сашушак kanışna. Ama nırtakka qoşatı Elvira yaşuşak naxashta kaman fakana. Armaştar fandıran. Фандран. Ama khatkay aftarawayı. Ama kant şfaldıştadı kuşakda uytxayna fala. Sama ayıvada ma adayma jarda iutan tılvayins. Ama Karaziyan muzikaya naxashtay armasht qarnanayna kuttarjaltay Karaziyan shanaxashta fakanız ama sen fiyan sondarvaya. Манандариодан сонвай. Швазada. Швазма йодо жана.
Ирма خوش бамбарштай. Ama madavud afarshon afta jaqtayda fatqat gashu di jaga. Ama samadar gashka machinimar afta anqalton amadanur farshan. Avatsagan jan arz vira warja. Ama afta iunagay ishku abad. Tsiu tijaren der tangbira warjan. After I show my daruzen kom. Ma balashal tsiu bad. Rai shom raja. Ma jara. Kanod kart marasu. قو أما رايشوم راجع خشاشاها تلافتا ما تسيو تافتا الشوخت فجارنس مسن فجاغن نرتاماش ماخمنا نجارود نرتاوا مش بايقوشون جاغ اش تنبيرا وارشن Maudon der shau de basons. ودون در مراسم بارغا كانن سافتا تبات صبور فكانن شوادون قرم در قوشين هيوس Yashar sharma. يشرشرما Ama den vayi fadat afta asonama iunagay de ama arz iuma afta agomagay ana khashkananan. أرخنا Na ana. نعم Nooit hadden fanzit. فنجيت ما فلاير كود منا مات كودي ود يو جغورغا يلخوت ما جغورغا وديو اخم فادات تمنوغا جاسو ميمبلت after امبر двоем о ما دينجش ما дарю масовом о мана артиста after амбр двоем маулов ما дарю масовом хох ما дарю масадыштам ама юсал даража after жаган жел хот масовом салма мамади од мавали ума ажгорон хахта никуда масовзышта хахта йомызышта мают абартай од ел хотма ماما عفتيو جننا ودي منا آسو أرزق بشما أما يونا جاي فبعد آخم جنن منا معودي ماما هيردرت أبرت كان هيردر يلخوتما هافتدن أردم كراستن كورتما ودي هيرما Katar yalxotak. Otter yalxotak. Yalxotak çırık. Ama yer sardvan dago kunxaş kanam wad samadiş akfiyem baltı da dardan kunna udişna savar dar ashtar jand gond kana xumatak fala jonçan adami mafiyem baltı. Uma maşinek tabira. Fala vayi afta amazı yusadar jardi min aftan pada. منال سويوردقي دوان آخر ماشينا جيشتيش كان إيش كي تخي كان إيش تساو إيش جانا فلير تكا نرا زورسنا أجر شو شيء نخشتشتنا أما ما ود آفرشون على دي ماغ مدر سفند كاردر ويبا ليتستا أما فانتا برغنر تكما دوارجون آدم دفاش مكواي كوي ودايجون دا بليتستا بنتون درخجون واي كوي فلا نرتكي جردي آخاشتيما نرتكي سشتنغاشيما وشاتي إلفيرا سمبل سبليتستيمي راش أختي جانا برغا ما فارش مكواي كوي ودمن نسون دروايد ودتركم درا فرشن سدرجون زينة تمادن وج دراتوي فالمام سباليتسي دوني شابرود جانا هير تكي منا هير رشتق مغشكا ما فند سماي كاندو رشينا فلا بطوني در منا يوسدي شكتك في فوايكوي منا يشتي رايشوم عبون كناتر رايشوم كربازوري منا خشت فسي هيوي ما فند هيوي ما باليتس ما يوم س فشي ودي كان ديرش دونينا فلا يوس جخما تشي دري تراس ديش خصما يو دونش خزرت الزباخي كشم باليكوي مير ماما احمتاس باليتسي نبون سرنو نبون جارنو ايوا دكوشتا نبون فندري سغدنو ماما فنجيت سماي هوي تا راجدر كود جردياغي كود تام جرديا سينغانغيا هافتا تاكو كانيكا كاشتر تن زبا خوند شفيدندر شال قطاقدر ماما يوي تنك فند سماي يرشتون كاشترتا
Шарагаши шахима шумбалойма. Са алчидар яны ярыжы күндік қыбышқана. Ой, срашудна хашта. Алыны ярагдар чин қалма каши Бираты балцома. болит. Ой, я хазарл забахай шумбалат. Ой, дыма болит. Ндар сама бабала. Шабр зинадма. Она ниш зинадма. Йома балын, йома болит. Амата адам кушан, амата ногай, Эльвирой аштырыма варжа гой жарды. Амгарджин, хивоттан, ялхоттан, ирыштонан. Инатылмат каныш, амаданьой тхай бужнак, инатан дафан дахор зинад. Фалавоттар ажа хылсары ахамадаймаг, кушаты Эльвира. Уманта да жарды сыжага. Она ниш от мажа бонафта жон, жнырма мажараг на мажарттан жана. Та мама фанды, йосы жараг адам ражма кудраха шон, йой. Манта урныма узани. Имах саусашт Манта павар. урзани. Саусашт павар. Ама Евгар жарачек вышку, тай вот на пафи пайганы, да репертуары бира жаржита. Гацелраж держах там бира таса арфа хоже ашта. Ама нартака дахи жарагай, да бону и раштонан рарфа канан. Ма автомай лирикон жаржта варшын. Лирикон жаржта. Удома удмахаштак даршта адамон жаржта. Майер самай рарфа канон. А тарбеж жарагай сан рарфа канон. Табаш. О, хахон рашугдах шинагай. О, ма болится джвара жуной. Вот косай фажны тачидай. Аш фаша онма даваржны. Вот косай фажны тачидай. Аш фаша онма даваржны. Тарахшав лагат хазары. Ожидаума кубалны рагай. Вот кайдар тыжмак хазары. Самана коттон ажынық ардоды. Штрабужнак да Эльвира. Тартырдар мажара нишмайш. Барында фала на алкай хазардар рашот кудва. Мана ардабон жарачек джахтай алкай балицтар ахашт куткана. Саушагат. Эльвира. Манта фанды дауан шканан гыцел фала жардяглава. Дагал. Тарбушнак. Шажгарин хожу фала кад женарга жгарай конднов. Вот тарзу юбар сваржон зинадиш, юбар стахзаба вахтам, ама я яхима чифадара. Уман яфандак тавайнс лаг жансон ама анафат балж. Манта фанды самайдан асы дагал. Фава амонды фараж. Ардабон жахтай мохождар жараг нама акоттон. Ма балицак жараг дарма ражаиш. Ама ин махне паттар авдишан кудвон. Фалама умай волдай сафандадай магмадар ваи балицта, ама сакаче патнеш каркоттай. Вот таржардай арфасы даршушак зинатта ваиш, ваинс, утардын масаш тваржа самайдан асы дагал бахошкана. Ама да амондма, рашуг зинадма, ананиш зинадма. Да жарда садариттар агура урдам ансон тай кутхатсакана. Штаймадан и ужахзынан ватсаган ардабон куджахтай автомай елхотак чижгда. Ама елхотак-то самини уджитал хашта, что удон тараны маттай адам дарда автомай бажиттой. Важданай амгар варжак, рашугдадай маг удакадай. Мах вундма ватсагану и барс нафакашам уманама арахтар арх канам жарден.
Ama iugar jardaya jardama wal aday magma fandag shartay iugar wal adam warjon zinada ankaranta shavjaran kottay udvat sagan didar wuya akkagda. Madan masasht warja samay adam warjon zinada dienj jvolant afta ansontay len kanay. Tatsajidarta ananiju. Вужник далавар бирот. Жардягайдын элавар канам. Тың жардягай ейшін, тың жардягай, вужнигын штыр вужник. Ama majağzından ırmaştar yoqıttaq, dajarda çijon rınk arduzan falayın, kudarx kanış vusı fajından da sardı uy ambarın. Iugar da xiştar tıballit di samay jaray, samay fandray sağday. Ваттан Йосиф Арн бира ашта, хсавдак ухайма айшат. Вужник, штыр вужник. Вужник, жана, штыр вужник, осрашу удар фатан. Вужник, каймам фазыртай, каймар бахоттай. Штыр вужник, фандыма жағын арфейн хашташмахандар. Ясы фем был, манан утынгах шушгон фем был. Мадам сбалицтай, сафантай, удонда хсавдак ухарашудай бафтын канан. Шқарай канон аман тохждар, вазмай удар жоной, аман тохждар да хайфавад. Кушанай забавшаду, тямчи дариттар куша, йодон, лапутадар, ананиш жарда рухшай куд кушат, ва жарда куд рухшкана, вал куттагайдар, хсауняха мамон бала варканад, валык ахсав, вал командар, фарнама амон димаван. Штарбужник Эльвира, дарашудных ашталнисы бафтаузнан. Рамаштар мажақ зынан маха сагайдар важақ варжоныштам, ама на алу важақ дар маха ну жынарх. Матанугай жардая жардама фандагна. Дауанта бужнак да жарда кайрар гом куттай, махисай майл бафтаузынан, ыж аргумадам олдай бира варжан. Ваинс анахин аргум. Ама йосы мини вот мафиша. Бушник, штыр бушник. Телевизор макашчатан тамай юхад жагзынан абуннам важыгваты води республика исарджатай тынгбира адаман варжон ама жонга адаймак. Қашата Эльвира.